Hello, j'espère que vous allez bien. L'histoire que je m'apprête à vous conter s'intitule Le panier noir. Ready? Let's go. Il était une fois une jeune fille qui avait perdu sa mère. Elle l'avait perdue le jour où elle venait au monde. Depuis une semaine, l'accouchement durait. Plusieurs matrones avaient accouru. L'accouchement durait. Le premier cri de la fille coïncida avec le dernier soupir de la mère. Le mari, à sa femme, fit des funérailles grandioses. Puis, le temps passa et l'homme se remaria. De ce jour, commença le calvaire de la petite Aïwa. Pas de privation et d'affront qu'elle ne subisse, pas de travaux pénibles qu'elle ne fasse. Elle souriait tout le temps, et son sourire irritait la marâtre qui l'accablait de colibés. Elle était belle, la petite Aïwa, plus belle que toutes les jeunes filles du village. Et cela encore irritait la marâtre qui enviait cette beauté resplendissante, captivante. Plus elle multipliait les affronts, les humiliations, les corvées, les privations, plus Awa souriait, embellissait, chantait, et elle chantait à ravir cette orpheline. Et elle était battue à cause de sa bonne humeur, à cause de sa gentillesse. Elle était battue parce que courageuse, la première à se lever, la dernière à se coucher. Elle se levait avant les coqs et se couchait lorsque les chiens eux-mêmes s'étaient endormis. La marâtre ne savait plus vraiment que faire pour convaincre cette jeune fille. Elle cherchait ce qu'il fallait faire. Le matin, lorsqu'elle se levait, à midi, lorsqu'elle mangeait, le soir, lorsqu'elle somnolait. Et ses pensées, par ses yeux, jetaient des lueurs fauves. Elle cherchait le moyen de ne plus faire sourire la jeune fille, de ne plus l'entendre chanter, de freiner la splendeur de cette beauté. Elle cherchait ce moyen avec tant de patience, tant d'ardeur, qu'un matin, sortant de sa case, elle dit à l'orpheline : « Tiens, va me laver ce panier noir où tu voudras, mais le laver de telle sorte qu'il devienne aussi blanc que le kaolin. » Awa prit le panier noir qui était à ses pieds et sourit. Le sourire pour elle remplaçait les murmures, les plaintes, les larmes, les sanglots. Et ce sourire magnifique qui charmait tout alentour, au cœur de la marâtre mit du feu. Le sourire sur la marâtre sema des braises. À bras raccourcis, elle tomba sur l'orpheline qui souriait toujours. Enfin, Awa prit le linge noir et partit. Après avoir marché pendant une lune, elle arriva au bord d'un ruisseau. Elle y plongea le pagne. Le pagne ne fut point mouillé. Or l'eau coulait bien, avec dans son lit des petits poissons, des nénuphars. Sur ces bergers, les crapauds enflaient leur voix comme pour effrayer l'orpheline qui souriait. Awa replongea le linge noir dans l'eau, et l'eau refusa de le mouiller. Alors elle reprit sa route en chantant : « Ma mère, si tu me voyais sur la route, Aïwa, oh Aïwa, sur la route qui mène au fleuve, Aïwa, oh Aïwa, le panier noir doit devenir blanc, et le ruisseau refuse de le mouiller, Aïwa, oh Aïwa. L'eau glisse comme le jour, l'eau glisse comme le bonheur. Oh ma mère, si tu me voyais sur la route, Aïwa, oh Aïwa. » Elle repartit. Elle marcha pendant 6 autres lunes. Devant elle, un gros fromager, couché en travers de la route et dans un creux du tronc, de l'eau toute jaune et bien limpide, de l'eau qui dormait sous la brise, et tout autour de cette eau,
de gigantesques fourmis aux pinces énormes montaient la garde. Et ces fourmis se parlaient. Elles allaient, elles venaient, se croisaient, se passaient la consigne. Sur la maîtresse branche qui pointait un doigt vers le ciel, un doigt blanchi, mort, était posé un vautour phénoménal dont les ailes sur des lieux et des lieux volait le soleil. Ses yeux jetaient des éclairs, des flammes, et les cerfs, pareils à des puissantes racines aériennes, traînaient à cette terre, et il avait un de ses becs. Dans cette eau jaune et limpide, l'orpheline plongea son linge noir que l'eau refusa de mouiller. « Ma mère, si tu me voyais sur la route, aïwa oh aïwa, la route de la source qui mouillera le pagne noir, aïwa oh aïwa, le pagne noir que l'eau du fromager refuse de mouiller, aïwa oh aïwa. » Et toujours souriante, elle poursuivit son chemin. Elle marcha pendant des lunes et des lunes, tant de lunes qu'on ne se souvient plus. Elle allait le jour et la nuit, sans jamais se reposer, se nourrissait des fruits cueillis au bord du chemin, buvant la rosée déposée sur les feuilles. Elle atteignit un village de chimpanzés auquel elle conta son aventure. Et les chimpanzés, après s'être tous et longtemps frappé la poitrine des deux mains en signe d'indignation, l'autorisèrent à laver le pagne noir dans la source qui passait dans le village. Mais l'eau de la source, elle aussi, refusa de mouiller le pagne noir, et l'orpheline reprit sa route. Elle était maintenant dans un lieu vraiment étrange. La voie devant elle s'ouvrait pour se refermer derrière elle. Les arbres, les oiseaux, les insectes, la terre, les feuilles mortes, les feuilles sèches, les lianes, les fruits, tout parlait. Et dans ce lieu, nulle les traces de créatures humaines. Elle était bousculée, ailée, la petite Hawa, qui marchait, et voyait qu'elle n'avait pas bougé depuis qu'elle marchait. Et puis, tout d'un coup, comme poussée par une force prodigieuse, elle franchissait des étapes et des étapes qui la faisaient s'enfoncer davantage dans la forêt où régnait un silence angoissant. Devant elle, une clairière et au pied d'un bananier, une eau qui sort. Elle s'agenouille, sourit, l'eau frissonne. Et elle était si claire, cette eau, que là-dedans se miraient le ciel, les nuages et les arbres. Alors prit cette eau, la jeta sur le pagne noir. Le pagne noir se mouilla. Agenouillée sur le bord de la source, elle mit de l'une à laver le pagne noir qu'il restait noir. Elle regarda ses mains pleines d'ampoules et se remettait à l'ouvrage. « Ma mère, viens me voir, aïwa yo aïwa, me voir au bord de la source, aïwa yo aïwa, le pagne noir sera blanc comme le kaolin, aïwa yo aïwa, viens voir maman, viens voir ta fille, aïwa yo aïwa. » À peine avait-elle fini de chanter que voilà sa mère qui lui tend un pagne blanc, plus blanc que le kaolin. Elle lui prend le linge noir et sans rien dire, fond dans l'air. Lorsque la marâtre vit le pagne blanc, elle ouvrit ses yeux stupéfaits. Elle trembla, non de colère cette fois, mais de peur, car elle venait de reconnaître l'un des pagnes blancs qui avait servi à enterrer la première femme de son mari. Mais Aïwa, elle souriait toujours. Elle sourit encore du sourire qu'on retrouve sur les lèvres des jeunes filles